Кэнники сылларга оҕолору иитэ ылар дьиэ кэргэн элбиир. Онуоха кинилэри түмэргэ биир тэрээһин сомоҕолуур. Бииргэ дьоллоохпут диэн үтүө үгэскэ кубулуйбут тэрээһин быйыл Ийэ күнүгэр буолла. Соколовтар дьиэ кэргэн Сайсыры уокуругуттан сылдьаллар. Ийэлэрэ Татьяна Николаевна оҕолорун көрөн-истэн дьиэтигэр олорор. Кини түөрт оҕону иитэ ылбыт. Улахан уол номнуо устудьуон, онтон үһэ кыргыттар. Улахан кыыс 9 саастаах, бу 8 саастаах, уонна бу 6 саастаах. Бары погодкалар. Оҕолор үөрэнэ сылдьаллар, маннык дьарыктанабыт, уруһуйдуубут, үҥкүүлүүбүт, ыллыыбыт, ото барыта оҕолор туохтара. Маны төрөппүттэр бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэллэр, уопуттарын үллэстэллэр. Киин куоракка оҕону иитэ ылбыт сүүрбэччэ ыал баар. Бары түмсэр, сэлэһэр сирдэрэ куонкурус. 2014 сыл күрэх кыайыылааҕа Павловтар дьиэ кэргэн күрэххэ кыттыбаттар. Ол эрэн бүгүн эмиэ кэллилэр. Кинилэр 11 оҕону иитэллэр. Аҕа баһылык элбэх оҕолоох буолар дьол диэн этэр. Кэлиҥҥи кэмҥэ бу оҕо иитиилэр дьиэ кэргэттэрэ элбииллэрэ үчүгэй. Уонна өссө даҕаны эбиллэ тураллара буоллар дии санаалаахпын. Күрэх барыта биэс түһүмэҕинэн барда. Кыттааччылар бэйэлэрин талааннарын көрдөрөллөрүн таһынан ас арааһын астаан аҕаллылар. Быыстапка хас биир ыал иистэнньэҥ, ордук төрөппүт оҕону кэрэҕэ умсугутара көрдөрдө. Үтүө санаалаах дьоннор буоллаҕа дьыбыт маннык оҕону иитэ ылан, киһи оҥорон, 18 сааһын туолла даҕаны били ыһыктан кэбиспэккэ дальше семья курдук олохторун тухары маннык кэтии сылдьаллар буоллаҕа дии, иитэ, үөрэ-такайа сылдьаллар. Түмүккэ үс миэстэҕэ Соколовтар дьиэ кэргэн, иккис миэстэҕэ Николайчуктар, онтон бастакы миэстэҕэ Сайсыру групптан Васильевтар дьиэ кэргэн таҕыстылар. Кинилэр бүтүн дьиэ кэргэнинээн сынньанар путевкаҕа тигистилэр. Алена Максим Бурцев, Дьокуускай, Вести.